Setiap sore hujan disertai angin kencang terus nih. Sampai hujan deras, kencang banget anginnya tuh. Angin kencang. Payungnya sampai begini. Hujan deras. Terus banget hujannya nih. Angin kencang. Deras banget. Kayak angin kencang nih terus. Di atas pohon. Nah, ini airnya sekarang semakin besar. Setiap hari sekarang hujan, hujannya besar banget. Ini masih gerasi nih air. Air banget. Banyak hujannya. Angin kencang. Coba kita lihat ke belakang nih. Ke sini juga banjir. Ke belakang juga banjir tuh. Banjir. Banjir. Besar airnya. Sampai begini nih. Belakang juga begini nih. Banjir tuh. Begitu. Belakang rumah ini. Wah, air mancurnya, air terjun. Ada air terjun nih. Air terjun nih. Nah, ini air terjun.
Air terjun ya, ya. Di atas. Ini ada ayam lagi ini. Ayamnya lagi banyak tuh ayamnya tuh, jadi pada itu pada diam, pada nggak telur. Ini air terjunnya nih. Nah. Kebun belakang rumah. Ini ada ayam nih. Tadi mau kesin telur. Hujan. Injot. Gantiin nih, hujan udah lama tuh, nggak sampai 1 jam. Hujan terus nih. Ya, airnya semakin besar sekarang. Sekarang airnya butak, nggak bening. Ini terus. Nanti hujan.